Uatlubuhun in dunya. In langit ibang lupa, pulak balikun siya. Magbalukat, magbalik in manusia. Hati na buhay o magbalik. Pagbalukat si manusia, simbuhin sila magbalik. Ikadua makna sin qiyamah, lubuhun in langit. Indak mul sin langit yan. 500 tahun bang tiga mga lauta, amoy puntak-puntak ko sindak mul niya. Pasal aw niya sa kantul lauta, lungag niya. Nakira si Rasul sallallahu alaihi wasallam, hawak ko sin pag-mi'raj niya. Baya-baya hakiraan niya mga 500 tahun ini. Dakmul sin hangkalapis langit. Itu pangkat in langit. Hangka-pangkat, 500 tahun besok. Sa hawak ko siya kiamatun. Hawak ko siya dugdugun. Masipak, mahulog na siya maripababa. In langit, itu pangkat siya. Damit siya ni lupa mura. Itu pangkat siya sabi ni. Nakapaut kita niyo. Sa in-asal-asal sin langit, ibang sin lupa, napipikit sila. Yan kiyaway sa Suratul Anbiya, umbul katsuan, ang mga taksi sa usog niyaw, kita-kitaan niyo. In asal-asal sin langit, amul law niya tamaud dunya, amu in langit pangkat pababayan, iban sin lupa dapit pataas, asal-asal niya napipikit siya. Haijinsin Allah Ta'ala siapang pukas niya. Pagkaaon hibutang niya, dua piapan jari. Din iban manusia. Pag-ibadatan, pag-amalan, siltahan ng manusia. Hanggang namang natukitaon. In atas sin dunya, maksud pag-amalan, maksud pag-ibadatan, bukun pag-masyatan. Bukun magdarubaka. Sabab na dipikit siya tagla. Umus siya pag-ukas sin Allah subhanahu wa ta'ala hata kadan 500 tahun inlayok sin langit yan pababa. Maysa nakumpas sin Rasul sallallahu alaihi wasallam kaangkat niya rin na Baitul Maqdis matto patamaud dunya baya-baya 500 tahun. Iwan kiyaway sin Nabi sallallahu alaihi wasallam ahadis niya. Inlayok sin langit sin lupa sa langit dunya 500 tahun. Indakbul sin langit, ang indakbul na 500 tahun bang siya mga law sa aming panaw-panahon. Inhang kapangkat, 500 tahun dito, 7 pangkat, matumari tira sing mga ulama, aming pag-isra, pag-mi'raj sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, hangpo tagpunong tahun, iban 2 bulan, ampat ya rumah pak sa Makkatul Mukarramah, impanaw niya ang buok June. Hangpong 40 tahun, iban 2 bulan. Unuin 2 bulan niyaon, dahil nahamak ka pa Baitul Maqdis, hangkamulan panahon dahil nahamak ka pa Baitul Maqdis, buos dahaban mahuayaban, birabuelta magtumari 2 bulan siya. Hangpong 40 tahun, iban 2 bulan. Ang pamakabalik in Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ano? Ang putang unong nga ibu, iban 2 bulan. Ilayok niya yan sa makainu-inu. Nakawa niya rawala miyabot ng karum. Long si magriwayat mga tuyro, mga 2 jam na 5 jam. Asal sin amud mi'raj. I-mi'raj sinibanggikan ng elevator. Elevator. Dahil na Baitul Maqdis, pasitro munta, ingan na mi'raj. Dahil na Makkah, pa Baitul Maqdis, Isra ang pagpanaw sin Rasul. Hakuan siya hakura. Sinsya katali. Ngayon niya tumukijah dihil sin Allah subhanahu wa ta'ala. Mari kita nipatapit. Alamatul qiyamah, alamat sin kiamat na bahagi las 2.